KAAC Tax Department atum pen Volongkom Aji ahithi angkang along kedo akholatin along sitame kenangsot alo kelangdam kachiri asai kedengpon. SGB lapen GB atum rong arat atum pen chingki chingvai avepin pen jongsi solar project aputhak ridak chipidundet putangte sodak pen ingsaiji pusi rong arat atum pen pachinipon. Deithor pen Rongponghar kachelengthor atovar prapjin pen keselamponji aphan abarim EM Roton Engti pen pachinipon. Medical Sub Center along doctor atum kavedet ajok rat atum se chelangji aphan avarsai avedet. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council keparlopon Tax Department atum pen sitame Karbi Anglong angkang along kedo prekjam ahithi akhola along sitame medu kerungdun pen lapunat Council, Autonomous Council atum aphan revenue kepalong pidun thek pen Council atum pen sitame labangso tangka pen puthot Karbi Anglong angkang aphan pachingthur asai kedengponji aphan lapunat Tax Department atum pen sitame dode sangsipin pen asai keklempon. KAAC Tax Department atum pen sitame Karbi Anglong angkang along kedo prekjam ahithi along kebidun akhola along sitame kechoklim alo doma avema pu kelangpon charipon bom ason thathasi kedamtang Jakhong niphai kethom arni sitame Volongkom Aji angkang along kedo khola along sitame Tax Department atum pen labangso alo doma avema pu kelang charipon asai kedengpon. Laso asai kedengpon ahut Tax Inspector Nexon Terang, Sarbon Tokbi, Khorsing Terang, Borongki Engleng, Rakim Pator, Charpangri Ronghang, Birasing Ronghang lapen Tax Department along klembangphu atum cherap chetodunsi labangso asai dengpon. KAAC Tax Department atum pen Volongkom Aji angkang along kedo akhola along kelangdam charidamji aphrang abangke angton pen akhola sitame ingpulap. Bonsitame labangso Tax Department atum pen khola kilu kechenglo putangte phan 19 aphai abangke khola lu kecheng hapri. Labangso aphuthak sitame lapunat Tax Department atum pen ning kangsamsi alam chepaklangpon. Itum pini Tax Department pen itum aphan pini adak atarik nirang pilo he, inspection drive ke aphan. Itum kan tapi bang hoke chingpulap si do. Sen itum la Bokolia Town Committee pen thik itum la inspection drive aphan kevang ahut an abangke 80% na dukan chibon lap. License si kavelo ne kopilo ne itum abangke bang huprong la he. Lasi ako license ke-check abang pute. KAAC Tax Department atum abangke lapuson hithi khola along sitame kelangdam charidam aputhak abangke ington menpe, labangke nonsi alanglitum pen chengpon bomlo pusi alangli ahin pen puthot pachiniponthu. Labang itum ingtonte, penap do dolang, penap dika dolang, penap di sida dobom la. Ako lake tax drive ke itum methang jongjong hali mati di. Council treasury lo sami. De, la kave atum an ke nanglitum pen kopilo sir, non ko step. Pon bom lo non. Volongkom Aji angkang along isi hini akhola along ke trading license lapen kenangsot alo an kedo. Bonsitame lahai alo sitame aningkan mate arni kelitang alo pinak. Lasi lahai alo sitame puthot akimi pacheslamponthuji aphan sitame pinkhat tekanglo puta alanglitum pen pachinipon. Upgradation aphan vangsunang pu alangtum license sitame, PTS sitame hedi. Warning pikanglo ne, next time kevang ahut ke penang alangtum aphan sai nangpo he. Nanglitum lapu pen, kechingpu an ke license kedo atum angse lasa. Masa che-upgrade ke pu an lo. Che-upgrade ke hini kethom do dukan hedi, akula do, sila along ke most of the shop ke license kedo. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen nangpin khatpon ateng pensi nelitum ke sai klemponlo. Lapen ladak akhulatin along sitame lapunat kechoklim alo do ave laso aphuthak sitame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pachinidampo. Lapen lapunat khula along kedo atum aphan sitame lahai kenangsot alo puthot alanglitum pen keklemthu pameji aphan nelitum pinkhat tekanglo. Lapen laso ateng pen jongsi alanglitum cheklemkle lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame lahai akhulat aphan jongsi nangkepanghapji hukum nangpi pulote alanglitum hukum pen ateng pen sitame nelitum labangso akhulat sitame nelitum inghap pon nangkok puta pherangke athengno pachinipon. Duty ke nelitum la authority pen konma apor nang, laso ateng nelitum perform bompo duty ke. Pini klemchotpo, penap klemchotpo pu kali, lake kanivang tame klembompo. De la kave pinpin atum mane dokan ke-seize ponji lason order doma mate non ko warning chula? Non ko abangke nelitum order abangke, nelitum abangke la information kipilo, lapen patoi titi lo mo apor ateng ke nelitum ta langponpo, ingsaiponpo. Kopisi klem nangma. Action ke nelitum information pitikang nelitum, non ko abangke lasi mo kila abang asai, belek asai klemthu. Eche thek pa. APDCL atum pen Karbi Anglong along solar project nangkebiji pu pen ke non malom lam thama mate lam spangjar pen kan dotanglo. Laso aputhak pen lapu nat Borjan constituency keparlo pon Men Tisso rong arat atum abangke laso solar project nangkebiji pu along ke chekroidun thekthe pusi alanglitum pen sebe batai batai pherangke amei ingni ponlo. Bonsitame lapu nat Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke labangso solar project abangke biponvekpo lapen asai sitame pangcheng pon daprangpo pusi alanglitum pherangke athengno sitame jai pondaklo. KAAC atum pen pini anta labangso Men Tisso rong pen chenglok rong throksi arong rat atum pen pini anta tokjir alu sita piponpelang. Lasi laso rong rat atum kroikre tik ke labangso solar project kebiponji pu abangke alanglitum chekroidun thekthe pusi pini pherangke amei along ningje pon. Men Tisso area pen chekroikre. Solar project along chekroikre. Longthar arong ra chetongdunde. Longthar arong ra kroidunde. Pekun thekthe Longthar arong penta. Solar project back, go back, go back, go back, go back, go back. Labangso solar project alam aputhak along ta jongsi labangso havar arat atum aphan jongsi chingki chingvai pon avepin pen GB lapen SGB atum chepathek vongvong pen jongsi council along sitame ridak chepidundet lapen chekroidundet putangte labangso havar arat atum pen sitame lapu nat GB lapen SGB atum pen sitame sodak pen sitame ingsai pon nangkokpo pusi labangso pherangke amei along sodak pen pachini pon. Laso Men Tisso area along press meet kehang aputhak ke asonlo ye. Alangli nelitum havar along GB lapen SGB rong nerkep lapen rong serkep ma kaparlo do. Lasi alanglitum jongjong GB lapen SGB atum chepathek vong nelitum kroikre rong arat atum lapen council asor lam chedonde tik, lam ingsamse tik ke nelitum dak rong arat chedon thekthe. Alanglitum jongsi jongjong chematha pen bangso alam chekroidundet, angthek pidundet pulote nelitum rong throksi rong nerkep arat atum setame la GB lapen SGB atum aphan sodak ingvai ingsai ponji pusi nelitum rat pen abang pachinidun. Kalang. Lasi ko alanglitum ako paningje na. Jok laso alam aputhak nelitum la non nelitum ko-an kachingki along an along setame laso solar project aputhak along arong tin mate area tin setame ilitum gaonbura chedorep, SGB chedorep. Lapu tangte arong tin pen SGB gaonbura chedorep pulote Borjan pen agaonbura ke komatlo pulote neli anu aprek aphan jongdetlo, Surjo Rongphar aphan do. Lasi laso solar project along ke alangli jongsi angsong paledun pen pini aredak chepidunde, kosonte pini arni nelitum laso kesung pen. Labangso solar project along kachingki chingvai along sitame nelitum ke chekroidun thekthe lapen solar project aphan lok tangte nelitum ke longle pi thekthelo pusi labangso rong throksi rong nerkep rong arat atum pen ke klardak pen labangso pherangke amei along ningje pon. Tum la gaonbura, lapen la rong throksi no rong nerkep ne ko-an ne nelitum laso alam chingvai aputhak along sitame nelitum chekroidunde rat pen ke. Ladak ke nelitum pi thekthe laso solar project aputhak ke. Accha, nanglitum la longle labangso na nanglitum neli methang kachechini pen alamthe abang ke nangkethanpo. Sitame neli avi aphrangsi kedo adim binaklo dak ke. Neli po atum arisomar ako punte neli ta avedetlo mati husut ke. Neli po ta piso ene lang pote neli ke avelang. Amatsi hau laso ahut pen sitame nangdobom arong binaklo dak ke. Lasi Jangphong Tharve punon arong tin, ahavar tin sitame nelitum lason kachesik kachedang do. Labangso havar inglong pensi ho phusar phisar akaidin ahut pen sitame menpo sok nangchonongbom vangbomsi lapusi ove ove sitame nangparbomlo. Lapuson adim along jongsi solar project aphan pekdet le putangte nelitum non kevang silang ove atum abangke konatsi kedo kethakpo pusi alanglitum pen ningje pon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Pen sitame bangso adim along kheti bati nempo sok achoklem pensi pan ne ove ove phurun phurun sitame dambomlo ove kethom phli. Lasi nelitum non amat ke ladak sem chotiki lapen nampi chopangyok nelitum sai achoklem aphan kheti bati sok nempo choklem aphan. Lasi labangso nelitum achopangyok aram jongsi nangponpi thulam nelitum konatlo choklem chodam athai dolang. Nelitum aphan ke council asor si rap athak nangki-ur pusonsi nelitum me chemathalo. Lapen council asor chini nangji ke alangtum achipupu Karbi Anglong area ko-an ma kethebi council alongle pupu. Council chinghahon paphrang ma, Karbi atum chinghahon paphranglo, la alanglitum chini nangji. Athe Karbi atum le dak longle phelang nangrai paphrang pre pente. Non council do-i ma, alanglitum aphan pachari longji ma. Rat atum si alanglitum aphan council chari noi pusi ahem kimpilo, non council charilo. council chari aphi abangke rat atum aphan kebel kachinek kaholo ason ke nangne. Athe dak ke Karbi atum le rai aphrang phre pulote dak district ta ave lapen council ta ave, labang alanglitum chini nangji. La-an ave la neli lamthe. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency parlopon angkang Deithor pen Rongphongkhat kachelengthor atovar non malom arvi kejang ahut labangso atovar keheno parpik ajok langbung langphet saidelo. Lapu anat klemsomar atum lo kacharli aphan mate toklang kedamji aphan anchot kalilang keso ke-un-e atum kedam kevang kecheponji aphan ta penang an kesung chetongpon nangkoklo. EM abarim Roton Engti pen keningjepon ateng ke labangso atovar abangke alangli EM Chuche Ingkun pensi lapu anat MAC kekhibom mate chairman kanibom ahut abangsi laso atovar ke selamponlo. Lapu anchot kalilang dolong an sitame alangli NNCPR Central Scheme pensi labangso dolong an sitame kimrangpon laplo. La anchot kalilang alanglitum abangke nong isomse pin pensi kachethur asai sitame alanglitum ke dengponlo. Bonsitame non kacharibom Parivartan BJP sorkar atum ke nong-e kesom ke-ong munak lapu anat asai keklem abangke kang-arveng ajoksi kachingthur avarsai abangke adure asonsi mandetlo pusi alangli ahin pen puthot jongponthu. Lasi labangso atovar sita non put kekhibom EM puthot kaselokponthuji mate ave kerui kaselamponthuji abang akenangsotlo pusi barim Roton Engti pen pachinipon. Ahok pen alam lo pute laso atovar ke kehingno nangji alam masi avelo. Athema aphrang ke ladak Deithor pen ha Sanglangkhat an sitame neli EM man mengko si kadokave MAC hisap ba deputy chairman kedo si lahai tovar anta bonai tanglo. La-anchot ta kali ilitum future aphan mo aphi akai aphan kemathasi central pen sitame NLCPR hoi pen ili kadokave pakka dolong anta bonai-etlo. Pakka dolong bonai-et aphi abangke tovar bonai abangke lake la-an kesung sedet nangji, kesung ada nangji alam ave. Lapen non abang ning keduk nai abangke jitu kethekdam long ke jitu osomar atum school kedun lapen jitu keso un-e hala kechevan kedam aphan labangke ahokpet si ning duk alam lo. Osomar atum aphan arve kejang ahut gari kecheleng pen inghan alang karsi tekang. Lapen arni keso ahut aduk pen osomar atum aphan aduk kedo, halahai abangke osomar atum a-ok apran alam ta do. Lasi lahai theklong an pen sitame ning duklo, lasi un pulote lahai tovar abangke patang nangji pulo, halaso abangke Duarbagori alam chot kali. Neli nanglitum neliphan nangpahai ahut ke dak Deithor pen ha Sanglangkhat anta tovar lo. Lapen laho Chokihola pen pu jitu Silonijan pen Chokihola an tame hala pusitame 45,000 jitu 45 crores pen jitu tovar bonai aphan an sitame pi. Lasi kesung oji alam ke kalidet apotlo, office ta kosonsi lason pinchongdet abangke ahokpet si matha dam un-edetlo. Tame jongjong ke neli ke thangta alangphan ning ke-oi ba kipu damji alam ave. Office tame rat atum nangpahailo. Congress atum abang aphan meme klam thekthe pusi nanglitum non kemesen amonit aphan ingvai tanglo. Lasi jitu rat atum aning kehang an akam papleng iknon, solam iknon. Jitu Harlongbi Belongbi College pen danglok, Model Degree College pen danglok, hala jitu Model School pen danglok, Model Girl Hostel pen danglok, Model Hospital pen danglok, school do-an sitame kadokave pame non, arje mokha paprek non, school dun meme an arje pabonai non, te selam non, monit atum school kedun pen danglok pirthe aning arongpo. Kedam kevang atovar bonai pi iknon, kecheleng lahai. Kadokave rat atum kenangji hubidha an pinon. Rat atum aning kehang ateng papleng non, lahelo neli pen puji abangke. Athema ilitum ke rat akam ke kemi. Rong rup asor atum pen sitame joike pensi chelang long nangji pu government atum pen matha ponsi Prekjam ahavar along sitame medical sub center ahem kimrang pi ponlo. Lapuson thakthak si Nilip MAC constituency keparlo pon Chokihola ahavar along pen kahelo kilometer 11 an dolang Inglong Sarhiti along sitame kedamtang 2016 aningkan pensi medical sub center ahem kimrang pi ponlo. Rong ahavar arat atum pen sitame labangso medical sub center along pen joike pensi chelangji aphan varsai longpo pusi ning cheparong pon rinti do. Voiphit sitame labangso medical sub center pini arni anta doctor aphan raji thek pon longle pinlang pusi Sarhiti rong arat atum pen chethan pon rinti. Lapu de nurse atum pen Irui pen nini nithom an ladakso Medical Sub Center along vangpo, konta isi ni dopo puthot chedam thujui dikdik. Laso ajok pen labangso Medical Sub Center abang ke Sarihuti rong arat aphan thangnat kerap ason mate kerap ipon thek avedetlo pusi Sarihuti rong arat atum pen chethan pon rinti. Alam si neli kachiningriji si ladak nangtum angno karjaplo. Lasi neli kaningje dam abang ke laso Sub Center along ketang tang gari ding-olo. Seta a doctor mate nurse atum vangve ke chiklo jon pen itip mate tipni lasonsi vangchot. Lasi nelitum kachiningriji abang ke lahenlo. Lasi kevang verji aphan si nelitum chiningrilo, nelitum mane ladak Sarihuti pen ha block an ke 10 kilometer an dolang. Lasi nelitum kesung kadokave kachelang aphan ta nelitum kesung do. Lasi nelitum mesen pen ladak nurse atum sitame kevangji aphan si nelitum chiningrilo. Te ladak kevang vang nurse amen kosonlo? Bang akhai ma, ma Karbi? Bang akhai. Te doctor vang ma vangve dak ke? Doctor ke vangve pinang bon, nurse theklong chot chot lang. Te ladak labangso ahem along abang ke murim sang nangnak la kopi pulo lake? Lake mane dak chowkidar pini ave ma? Dak chowkidar ta avelang, apak ta avelang. Te la hem kekim ta tangtedet nangnak. Ceiling avelang. Ceiling ta avelang. Ronji aphan kali ma la? Laso aputhak abang neli pudai abang ke lapu-anlo. Alanglitum la chiklo jon pen itip vangpo. Adap vangpo, 1 ghonta ma 2 ghonta bak dopo dam thujui titi. Lasi laso ahut ke dak nelitum ke kheti side po, lasi apor abang chiya ason thekthe cholong thekthe tilo ahut pen ke. Mane neli kipu dam abang ke alanglitum ke continue si dak do nai. Nurse atum abang ke, doctor atum abang ke biasa tame hedi, nurse atum abang ke ladak ke alanglitum aphan si dak appointment lo mati di. Lasi alanglitum duty lo, lasi alanglitum ladak kedo aphan si neli chiningri kangtung. Pini birta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.